Ibalah lé aneuk muda, muda awak bujang lakoe. Pisau. Muda bujang lakoe, muda rakitan, timbak na manuk dah. Muda iya bajang-bajang. Iyo masa karu, mandum ureueng meuratéb, kumpui ibu nasa, kon iya mata, itu hidung hijau. Ya Allah. Nabi, ya Allah, beutôi karu, ya Allah. Sama ya beutôi karu, ya Allah. Leupah dosa kamoe, ya Allah. Ureueng nyoe ka damé, na teungku imum nyang klik lah. Beutôi dan baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyan meunyoe na teungku imum lagèe nyan di keudè jih, tampa juga beujeuet bada laba. Lheueh tsunami, baru aman Aceh daripada tom tsunami. 25 Desember, aneuk Aceh mahasiswa ngon mahasiswi peugöt panggong-panggong keyboard di pesisir kota Banda Aceh bak Meuneh Pasi. Igoyang-goyang, ipeugöt musik alasan menyambut Natal 26 Desember, Allah neusampoh bumoe Aceh. Dalam hitungan 7 menit, Allah neuyok-yok bumoe Aceh. Runtuh bangunan, neupeuseungab siteungoh jeuem geumpa, neupeuatrét ié laôt lé Allah, dibeudôh geulumbang sibak bak u, meutuléh bak ujong geulumbang, "Junudullah, teuntara Allah." Dihantam bumi Aceh lam hitungan sijeuem dijak ié, 250 ribèe leubeh nyawöng woe bak Allah, bangunan hancor, masjid reudah lam hitungan sijeuem. Soe na ingat katanya. Kemudian, 12 thôn lheueh Allah neupeuseungab geumpa dan tsunami. Akhirnya, 7 Desember, Allah neuyok-yok bumoe Pidie Jaya. Na ingat geumpa Pidie Jaya? Tanggai padum? Bak tanggai 7 buleuen 12, ban suboh beukah neuguncang donya. Tuhan bri geumpa dahsyat meuleumpa, pusat jih teuha di Pidie Jaya. Pusat jih teuha di Pidie Jaya. Tidak dihitungkan dalam menit, hanya 18 detik, Allah neusingkop bumoe Pidie Jaya. Di teungoh kota Pidie Jaya, kidée lagée nyoe saboh banja, lantai peurtama Allah kulôb lam tanoh, lantai keudua meusapat ngon tanoh. Hitungan 18 detik, hai syedara lôn, 200 leubeh nyawöng woe bak Allah, puluhan masjid hancur, ribuan rumah hancur. Sampoe uroe nyoe gohlom lheueh meupeugöt, hitungan 18 detik. Bubôh ulée, beukah tuboh, na nyang beukah pruet meuruwah meuseupet ngon bangunan. Jalan putôh-putôh, hitungan 18 detik. Coba geutanyoe masyarakat ini dan seumiké dia. Seandainya Allah Subhanahu wa Ta'ala bék lôn peugah 5 menit, dalam hitungan semenit, Allah neuyok-yok bumoe Aceh lagée geumpa di Pidie Jaya, bagaimana kondisi masyarakat Aceh? Pakon gohlom lôn peugah sabab. Lheueh geumpa di Pidie Jaya, ipeueng geumpa i ho u Lombok. Lheueh di Lombok dipeueng geumpa u Palu. Ban-ban nyoe geubri tsunami lé Allah u Selat Sunda. Alasan dipeugah lé BMKG gara-gara beureutoh Gunong Krakatau. Di Palu, hasil survei, 1000 leubeh LGBT diilegalkan. Siapa itu LGBT? LGBT adalah orang yang terjadi tempo dulu di kaum Nabi Lut. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaum Nabi Lut jimeukawen agam ngon agam, jimeukawen inong ngon inong, han jideungoe haba Nabi Lut, dibalek bumoe lé Allah Ta'ala. Lôn saat-saat gempa, saat-saat tsunami di Selat Sunda, BMKG peutra diramalkan 10 atawa 20 tahun yang akan datang. Indonesia dipastikan tenggelam. Di saat dipeugah lé BMKG Indonesia tenggelam, langsung ingat lôn kepada kaum Nabi Lut. Na LGBT di ini. Na tu LGBT. Nyang keu bencong limpak nyan. Nyang keu mah, nyang keu teubiet asli ya. Hei, kejadian di buleuen nyang ka likot di Aceh Barat. Siblaih droe idrob bencong, itijeuet peugah bak WH, itijeuet peugah bak Satpol PP, jih teungoh hamil. Nyang susah lôn teupeu, aurat hamil.